Naeng masuk ma raja i tulang nami Tampubolon. Alani baen hamu amang gondang panomunomuna i. Horas ma angka tulang, horas ma tulang. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Di hamu amangboru nami. Gabe tulang. Ala gokhon dohot joujoumuna di na marsiala na marujung ngolu ibebere nami, nunga sahat be hami di pogu ni alamanmu. Angka amangboru di na binoan ni angka nantulangmu, angka parbue pir dohot eme na olo malundu. Dohot ma songon dok na matua, asa pir ma pongki tong bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma sude angka pargellengon nami, loju-loju ma dalan ni angka pangamotan. Emma tutu tulang. Anggiat ma tu laoloan ni ari, lundun panggabean, lundun parhorasan tumpahon ni Ompunta Matua Debata. Emma tutu tulang. Di hamu sude tininggalhon ni ibebere nami. Angka amangboru di haroro nami. Gabe raja nami tulang. Angkup ni husingkopi hami do sesuai dohot pangkataionta di nantoari di na mompo mangarapot. Laos huboan hami dope dalan ni tangiang nami tu Ompunta Matua Debata, anggiat martamba-tamba pasu-pasu panggabean parhorasan di hamu pargellengon nami. Huboan hami dope dison ulos sitorop rambu, dalan ni pasu-pasu. Anggo ulos na huboan hami on ulos ni dagingmu do, anggo na laho mangulosi tondimuna Ompunta Matua Debata do. Gabe tulang. Ia godang ni ulos na binoan hami 17 ma. Gabe 17 tulang. Ia hape hami tartorop do paribanmu dison. Nang pe na gabe mangihuthon hula-hulanta hita Tampubolon. Antar songon i ma sidohonon nami tu hamuna pariban nami. Mauliate godang ma, sai ditambai Tuhan ma di hita angka pasu-pasuna. Gabe pariban. Hami pe nga las roha nami. Jadi nga hera singkop sian boru nami, i na ma sian hamu amangboru. Jadi mauliate ma. Ala naung hira singkop sian hami. Jadi tulang, na borhu, nidok na tua-tua, martapuk bulung marbona sangkaran do, martanda suhut manampuna bagasan. Amangboru, raja nami, tulang, dung sidung hami pe annon, hupasahat pe tu hamu partingkian on. Di hamu parmusik nami, ala laho borhat ma hami, laho pataruhon ulos nami on tu paribanku nami on, baen hamu ma musikna na hombar tu. Jadi ma amangboru, molo sian tulang nangkining sesuai do. Asa baen hamu ma musik na sian i na hombar tusi. Jadi tarsongon i ma ulos hami, hulahula rap dohot tulang. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean Tigaras. Leleng ma hita mangolu, saluhut ma hita horas-horas. Partingkian on hupasahat hami tu tulang nami Naiborhu. Jadi songon pangkataionta nangkin amangboru, aturhon hamu ma isi. Angka i asa boi hami ma ro mangulosi. Jadi nangkaning nga hudokkon tu tulangta Naiborhu, parsanggoman ma i tu anak sude. Mardos ni marganti-ganti ma hamu ate, ho ma jo Pak Sin dison. Boi do bus do mengkasian muse patupaon nami tu hamu pargellengon nami. Jadi andorang so hudungi hami tortor nami, angka amangboru, atik ahu sidohononmu tu hami. Gabe ma angka pangomoan. Jala songon i tong angka eme na marlundu, lundu ma tutu gabe, lundu ma horas di pinompar ni damang on, pininta ni tamiangmuna angka tulang. Disingkop ma i raja nami tulang na burju. Di sihamauliateon ni ruas nami, las roha nami. Ro ma hami naeng mandapothon hamu angka tulang na burju. Di sihol ni roha nami angka ianakhon ni datulang on. Masihol do hami angka datulang on. Asa boi padimundimuthon hami pinompar ni na matua on. Asa pengpeng saur matua angka pinompar nami, pinompar ni damang on. Baen hamu ma jo horas saur matua ho tulang. Na loja ho donganki dibaen hasusaan i, rade di ho adian i, sai bereng dompak Jesus i. Sohot ungut-ungut ni paso, sohot ungut-ungut ni paso, hohom ma ho paso saritami. Rais dalanmu jala mansai dokdok do silangmi. Tu ginjang panailimi, satongkin nai ma salpu i. Sohot ungut-ungut ni paso, sohot ungut-ungut ni paso, hohom ma ho paso saritami. Ida balga-balga mata somba. Na loja ho donganki dibaen kasusaan i. Rade di ho dian i, sai bereng dompak Jesus i. So ho ugut-ugut dipasoso ho, ugut-ugut dipaso ho, ho ma ho paso saritami. Satongkin nari nama i, dung i ro haluaon i. Jonok do hasonangan i, paso ma holso-holsomi. So ho ugut-ugut dipaso, so ho ugut-ugut dipaso ho, ho ma ho paso saritami. Tabaen, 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 tabaen. Hubege soaram, o Jesus. Hubege soaram, o Jesus. Hubege soaram, o Jesus. Na manjohot ihuthon ma ahu. Togu ahu Jesus Tuhanku, iring-iring ma langkangku, patuduhon ma dalanmu, asa unang-unang lilu ahu. Hupasahat ma diringku, hupasahat ma diringku, hupasahat ma diringku, mangihuthon Jesus Tuhanki. Togu ahu Jesus Tuhanku, iring-iring ma langkangku, patuduhon ma dalanmu, asa unang-unang lilu ahu. Amangboru dohot hulahula nami Tampubolon. Suang songon i nang angka pariban nami saluhutna. Angka tulang raja nami, ompung doli. Di na ro hami marsomba, mandapothon hamu tulang, dalan nami mangido angka tangiangmu, asa disahaphon tu hami ma saluhutna angka pasupasumuna i tu pinompar ni natuatua on. Tung pe di haroro nami, angka da tulang, tung so sadia sibahenon ni tangan nami, martamiang, tamiangi hamu ma hami angka pinompar ni damang on, asa lam dipasupasu Debata angka niula ni tangan nami, asa dohonon nami ma songon dok ni na matua, asa tintin ma na tinopa, hodong ma i las ni ruma. Otik so sadia angka tulang raja nami na boi tarpatupa hami mandapothon hamu, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Songon i ma jo hata sian hami raja nami. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Ina. Oke. Tung songon i pe tulang raja nami na boi tarpasahat hami, las ma rohamuna tulang da, na burju. Mauliate ma. Jadi, ala nunga singkop be amangboru, boha ise hita mangabuli tortorta. Ujungi raja i ma. Mauliate ma. Ala naung singkop di rombongan tuan Tampubolon di hamu parmusik nami. Gabe, gabe. Ala naeng ujungan nami ma tortor nami. Asa tinahumol tio binahen tu pangungatan laho panginan ni boras. Baen ma sitio-tio padomu tu hasahatan asa adong hami tolu hali olas.